Programa GMN TV live streaming hetan Silver Plate husi YouTube. Segunda semana ne'e, Diretór Jerál GMN TV SA, Levi da Costa Serrano, simu Silver Plate husi YouTube ne'ebé entrega direta husi Diretór IT GMN TV, Casimiro da Cruz. Apresiasaun ida-ne'e nu'udar rekoñesimentu ida husi YouTube, nu'udar plataforma dijitál koñesidu iha mundu, tanba GMN TV bele atinje ona asinante hamutuk 100.000. GMN TV hato'o obrigadu ba asinante sira ne'ebé durante ne'e akompaña programa GMN TV live streaming. Ekipa kobertura, GMN.